Аԥснытәи ахортә капелла аԥхьа ишьҭоуп Иури Башмет ихьӡ зху жәларбжьаратәи афестиваль аҿы имариам апартиа анагӡара, ахортә опера. Еицырдыруа Александр Чаиковски иҩымҭа «Бориси Глеби» афестиваль апрограмма иалалеит. Иахьа Аҟәа аҳәынҭқарратә хортә капеллаҿы аҵыхәтәантәи ахԥатәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥигеит, уи азы Москвантәи ҷыдала ааԥхьара змаз Москватәи аконсерваториа акамертә хор асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор хада Александр Соловиов. Основной персонаж этой оперы, как я уже сказал, это хор. И в составе смешанного хора мы пригласили участвовать несколько хоровых коллективов. Это камерный хор Московской консерватории, это Тульский государственный хор и муниципальный камерный хор «Нижний Новгород». И то представление, которое состоится в рамках зимнего фестиваля Юрия Башмета в Сочи, нам пришла идея усилить состав исполнителей этого сочинения Государственной хоровой капеллой Республики Абхазия. Коллектив одолел эту сложную партитуру, это современная музыка, требующая определённого уровня исполнительского мастерства. И вот сегодня я провожу уже третью репетицию с капеллой для того, чтобы тоже привести музыкантов к единому знаменателю, к тому, что уже было сделано в Москве на сводных репетициях. И есть ощущение, что капелла органично вольётся в общий состав исполнителей. Иури Башмет ихьӡ зху аҟазара жәларбжьаратәи афестиваль Шәача имҩаԥысуеит 13 шықәса раахыс. Сынтәа Аԥснытәи ахортә капелла арахь ааԥхьара амоуп раԥхьаӡа акәны. Афестиваль рхы аладырхәуеит академиатә хорқәа реиԥш жәлар рхорқәагьы. Даараӡа иду апроектуп, шәԥацәара, уажә иахьа ҳҳәар ҟалоит, раԥхьа ҳаналагоз нас алак-ҩакра хәыҷык иҳаман, избанзар апартитура даараӡа иуадаҩуп, даараӡа ирацәоуп ахор инанагӡо афункциа, избанзар ари ус баша операны иҟаӡам, асолистцәа иаҳа ианырҳәо, нас ахоргьы ианацу, ари ахортә опероуп. Афестиваль аҿы Аԥснытәи ахортә капелла артистк иаҳасабала далахәуп Пиотр Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аконсерваториа астудент Барас Кәыҷба. Я очень рад тому, что я участвую в качестве артиста хора, представляю в данном случае два коллектива, капеллу Абхазии и также камерный хор Московской консерватории. В первую очередь я могу сказать то, что я участвовал в этой опере уже 7 числа в Москве. Была первая премьера. И я могу сказать то, что это очень грандиозное событие. И я считаю, что не только для России, а скорее всего для всего мира. Иури Башмет ихьӡ зху аҟазара жәларбжьаратәи афестиваль Шәача имҩаԥысуеит жәабран 12 инаркны 23-нӡа. Аԥснытәи ахортә капелла араҟа иқәгылараны иҟоуп жәабран 17 рзы. Ари афестиваль жәларбжьаратәи акультураҿиараҿы иааннакыло аҭыԥ ахә ашьара уадаҩуп. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.